Mukoba mutya bagwere bange abantu be Pallisa, Kibuuka Budaka, ab'e Butebu mukoba mutya? Twebeereremu ku mibiri 26 twebeereremu. Tulonda omuntu atya? Tulonda abantu b'ekibiina kitya? Be NUP o pulezidenti nga ye Kyagulanyi Ssentamu, ate mu kitundu kyo mulimu abe NUP abeeyemereryawo betuba tuwe obuluulu kuba niyo abamanya ennaku yaisu, ate twetaaga ekyenjo mu igwanga, twetaaga okukyusamuuku tufuneko egavumenti egendi. Bagwere bange timwawongoota, bagwere bange babazuma buli lunaku mbwise tukolerera kida kyonka, batujerega buli lunaku mbu tukolerera kida kyonka, ate nga bali kutwalanga ebyaisu emiiga batwala. Bagwere bange mulamuke, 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 mulamuke.